Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынҷкәын мза 23 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟала Гагра араион ахада Геннади Сыҷна имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәуп ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟала Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Асҭамыр Қьецба. Аха анапхгаҩ ҿыц аколлектив ирдырра залыршамхеит. Уи араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс иҟаҵара иаҿагылаз гәыԥҩык ауаа Гагра араион ахадара ахыбра аҿаԥхьа иахьеизаз инамаданы. Ари ахҭыс ахҳәаа зыҟаҵо Асҭамыр Қьецба иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа аруадаҩра шиҭахым, убри аҟнытә атәыла ахада иахь аҳәара шыҟаиҵаз араион ахадас иаҭараз аусԥҟа аԥихырц. Ԥхынҷкәын мза 23 рзы Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит аамҭала Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵазарц араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Владимир Аџьениа. Ҩымш раахыс Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа амца арцәара иаҿуп Аҟәа араион Акаԥа ақыҭа азааигәара. Уи аҭыԥ ахь атехника ҷыда анеира ахьзалымшо иахҟьаны амца дырцәоит напыла. Аиқәырхаҩцәа вертолиотла амца ахы ахьакыз иахыԥраауа еилыркаауеит абылра ахырхарҭеи аҟазшьеи. Амца арцәара аҟны ацхыраара ҟарҵоит аҭыԥантәи анхацәагьы. Аиқәырхаҩцәа ражәақәа рыла, абылра ахәҭак дырцәахьан ԥхынҷкәын 23 ахәылбыҽха. Аҭагылазаашьа еиӷьым ареспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы. Гагра араион Маҳадыр ақыҭа иахьаҵанакуа аҳаракыраҿы абна амца акит. Уаҟа амца арцәара иаҿуп Гагра араион аиқәырхаҩцәа ргәыԥ. Иара убас Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа ахахьы ашьхарахь абылра иаҿуп абна. Амцарцәара иадаԥхьалоуп араион абылреиқәырхаратә гәыԥ. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра анапхгара ражәақәа рыла абнаҿ иҟало абылрақәа еиҳарак ауаа роуп изыхҟьо. Иҵит 10 шықәса Россотрудничество Аԥсны аусура хацнаркижьҭеи. Абри инамаданы аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» апресс-центр аҟны ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество анапхгаҩы Вадим Чеха. Иара далацәажәеит ари аамҭа иалагӡаны аиҿкаара ареспубликаҿы инанагӡо аусурақәа ртәы. Россотрудничество Аԥсны аусура иалагеит 10 шықәса раԥхьа. Иара анапынҵақәа нанагӡоит жәларбжьаратәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа инарықәыршәаны ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ацхыраарала. Хадаратәла ари аиҿкаара апроектқәа еиқәнаршәоит, иагьынанагӡоит аҵарадырреи акультуреи аҭҵаарадырреи рхырхарҭала Аԥснытәи аминистррақәеи аҵараиурҭақәеи алархәны. Убри анаҩсгьы Россотрудничество абзоурала Аԥснытәи аҿар Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рышҟа идәықәырҵоит. Вадим Чеха иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы иалырԥшаауеит ареспубликаҿы ахархәара ззыруша азанааҭқәа. Квота и процесс отбора трансформировались постепенно и дальше будут трансформироваться, имея в виду, что результатом отбора должно быть максимально полное удовлетворение, в первую очередь, потребностей, связанных с российско-абхазским социально-экономическим взаимодействием. В этом отношении изменяются и группы специальностей, по которым производится набор. Ну, в частности, исчезли уже и в прошлом году, и я думаю, что в этом году не будет таких общепопулярных специальностей, как юристы, экономисты, как политологи, как международники и другие. В первую очередь речь идет о том, что разрез специальностей и направление подготовки абхазских абитуриентов должны соответствовать реальным потребностям экономики республики. В этом отношении, конечно, квота в большей степени позапрошлого и с прошлого года и в будущем будет ориентироваться на такие сферы, как сервис и туризм, на сферы, связанные с биотехнологиями, с пищевым производством, на сферы, связанные с транспортом, с логистикой и другие, важность которых обусловлена экономическими потребностями. Вадим Чеха убасгьы иҳәеит дара реиҿкаара бзоурала ишеиҿкаау аҿар ринтеллектуалтә клуб. Уи аилатәарақәа рыҟны ирылацәажәоит актуалра злоу апроблемақәа. Россотрудничество убасгьы аус рыцнауеит Аԥснытәи абжьаратә школқәеи аҿартә еиҿкаарақәеи. Лассы-лассы имҩаԥыргоит аконференциақәа. Иааиуа ашықәс раԥхьатәи амза инаркны Россотрудничество ахаҭарнакцәа русура иацырҵоит. Ахәҭак ахьала еиҿыркаауеит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду еилгеижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку афотоцәыргақәҵа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс 2019 шықәсазтәи аусура аихшьаала ҟанаҵеит имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Убасгьы Европа атәылақәа рахь русуратә ныҟәарақәа ирзааҭгылан. Апресс-конференциа ахыркәшамҭаз уи иалахәыз ажурналистцәеи аҭыԥантәи аконгресс алахәылацәеи онлайн-ала рыҽимардеит аконгресс ахантәаҩы Муса Егзагь. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Аԥснытәи ахаҭарнакцәа 2019 шықәсазы атәыла анҭыҵтәи аусуратә ныҟәарақәа маҷымкәа имҩаԥыргеит. Мраҭашәаратә Европа иаҵанакуа атәылақәа рҟны арегионалтә ҟәшақәа еиҿыркааит аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь инапынҵала. Уи хықәкыс иамоуп Европа инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәеи Аԥсни ирыбжьоу аимадарақәа иҵегь рырӷәӷәара. Убас адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Лондонтәи аҟәша аартра атәы далацәажәеит Виачеслав Чрыгба. Сгәы иахәаны исҳәарц сылшоит, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Лондонтәи аҟәша аартразы ҳҿаԥхьаҟа иқәгылаз адҵа қәҿиарала инагӡоуп ҳәа. Лондонтәи ҳдиаспора дук ирацәам. Сара уи ахаҭарнакцәа ԥыҭҩык здыруеит, 1990 шықәсазы раахыс, усҟан Лондон имҩаԥысыз аконференциа, Џьорџ Хьуит иԥиҵаз аконференциа санаҭаа, инаркны убасҟан дхацын Владислав Арӡынбагьы. Уи аахыс, ҳәара аҭахума, аҿар изҳаит, еиҵагылеит, адиаспора имҩаԥнаго акциақәа, акультура инициативқәа активла ирылахәуп. Убас ала иҳаӡбеит Лондон иҟоу аконгресс аҟәша аҳартырц. Ҳџьынџьуаа иахьазы инхоит еиуеиԥшым атәылақәа рҿы. Лондонтәи аҟәша ашьҭахь атәылақәа Голландиеи Бельгиеи рахь жәларбжьаратәи аныҟәарақәа еиҿкаан, уаҟа инхо ҳашьцәа реидкыларазы, дара ахьеилацәажәаша аҟәша рзаартразы. Раԥхьаӡа Голландиа ҳахьнеиз, нас хәыҷык ҳгәы хыҭ-хыҭны иҟан, избан акәзар, нас Европа иқәынхо ҳауаажәлар ҳареи ҳаимадарақәа иӷәӷәаны иҟаӡам, ҳара нас еиҳарак мрагыларатә ааигәа урҭ атәылақәа рҿы аус адаҳулон, аха уахь ҳахьнеизгьы даара ҳрыдыркылеит ргәы шьҭыхны, аиԥыларақәа ибзианы имҩаԥысит. Зны ҳаналага абри аиԥылара аҭыԥ аҿы ҳахьыҟаз, зны 10-ҩык, 12-ҩык раҟара ауааԥсыра иҟан уахь ҳахьнеи. Нас иаауа, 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 нас абри аҭыԥ ҳахьыҟаз иара иаҳзымхо иалагеит. Анаҩс аконгресс ахаҭарнакцәа аҭаауеит Германиа. Уаҟа 27 шықәса ҵуеит ҳџьынџьуаа ркультуратә хеилак аус ауеижьҭеи, аха зегь акоуп, араҟагьы арегионалтә ҟәша артхеит. Аиԥылара иалахәыз ҳажәлар ахаҭарнакцәа ҳаԥсадгьыл иадҳәалоу аиԥыларақәа гәхьааганы иҟан. Ҳаицәажәацыԥхьаӡа еиҳа ргәы аатуан ҳәа убас еиԥш ацәанырра соуеит. Насгьы аконгресс аидеиақәа рныруан. Аха зегь реиҳа, сгәы ишаанаго ала, зегь реиҳа ргәы зырԥшааз аԥсышәала ацәажәароуп. Избанзар, реиҳараҩык аԥсшәа рыздырӡом. Еиҳа еиӷьны ҳаилибакаарц азыҳәан иаҳзеиԥшу бызшәала ҳцәажәар ахәҭоуп. Убри азыҳәан проект ҳасабла иҳамоуп аидеиа, убра Германиа, Бавариа хаҭала иаартра акурсқәа, аԥсуа-абаза бызшәа курсқәа. Иалахәыз ахаҭарнакцәа ирыӡбеит ҳәа ԥыхьаҟа Германиа инхо рызегьы аԥсуа-абаза ахаҭарнакцәа ҭыԥк аҿы еизганы афестиваль ҳасабла амҩаԥгара аныҳәа. Ижәдыруеит, ааигәа арагьы имҩаԥысит аԥсуа-абаза фестиваль, акультуратә спорт фестиваль, убри инашьашәаланы ҳаргьы ҳацхыраарала анцәа лшара ҳаиҭар, ҳәа ԥыхьаҟа имҩаԥаҳгоит Германиа. Ҳаамҭазы зегь реиҳа ҳџьынџьуаа ахьырацәоу Ҭырқәтәылоуп, анаҩс Германиа. Европа инхо ҳџьынџьуаа реидкылара ауп хықәкыс иамоу адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Абри атәы иҳәеит аиԥылара хрыкәшауа онлайн ацҳала ажурналистцәа рахь ицәырҵыз Муса Егзакь. Нал Чхинџьариа-иԥа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсы ҭазҭгьы сынтәа 85 шықәса ихыҵуан апоет, акиносценарист, СССР аспорт азҟаза Иури Асҭамыр-иԥа Лакербаи. Аԥсуа поет ииубилеи иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит Дырмит Гәлиа иахьа зху аҩны музеи аҿы. Ахәылԥаз аҟынтәи анҵамҭа азирхиеит Саид Џьарсалиа. Аԥсны анҭыҵ инхоз аԥсуа поетцәа ирылукаауаз Иури Лакербаи диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкыз аиубилеи рхы аладырхәуеит ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, апоет иҩызцәа. Иури Лакербаи диит 1934 шықәсазы Урыстәылатәи ақалақь Иваново. Ихәыҷреи иқәыԥшреи ихигеит Аԥсны. Ажәеинраалақәа рыҩра иҽазикит дшыхәыҷыз, аха уи адагьы бзиа ибон аспорт. Минсктәи аинститут аҿы аҵара аниҵоз иара даԥсахеит аҳәа еилышьразы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Убасгьы Белоруссиатәи ажәларқәа рыспартакиада дачемпионхоит. Ахәылԥаз зхы алазырхәыз Иури Лакербаи дыргәаларшәо иазгәарҭон, иара дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьыл ахьаа шихьааз, еснагь дышрызҿлымҳаз Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы. Иура Лакербаи дреиуоуп урыс бызшәала иҩуаз аԥсуа поетцәа. Иажәеинраалақәа иҟалап уиаҟараҵәҟьагьы иӡыргамзар ишәҟәқәа, аха Иура Лакербаи даара абаҩхатәра ду змаз поетын, уи акы, ҩба, Аԥсны иара, нас Аԥсны дмиӡеит, насгьы, аха Аԥсны дынхон акыраамҭа. Анаҩс уи дынхон Белоруссиа, дынхон Урыстәыла, аха дахьыҟазаалакгьы, ишырҳәо еиԥш, абри игәаҵаҿы иҟаз Аԥсны акәын. Иахьатәи аамҭазы иара маҷк дгәыгәҭажьны дыҟоуп. Убригьы хьаас иҟоуп, аха иҟалап, нас, уаҵәтәи аамҭа, избан акәзар, апоет иаша иаамҭа ахааназгьы имҩасӡом. Еизаз идырбан Иури Асҭамыр-иԥа исценариқәа ирылхыз афильмқәа рҟынтәи афрагментқәа. Аҟәатәи 12-тәи ашкол аҵаҩцәа аԥхьон апоет иналукааша иажәеинраалақәа. Узнаю я гнездо орлицы, понимаю шелест змеи. А вокруг всё чужие лица, ни очага, ни семьи. Кто от яда, кто предан, продан, кто под гребнем крутой волны. Переврали дела и годы летописцы со стороны. Ахәылԥаз лхы алалырхәит Иури Лакербаи иԥҳа Ирина. Лара иҭабуп ҳәа ралҳәеит аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәа. Убасгьы иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аҭоурыхтә ҩнаҭаҿы лаб ихьӡ ахьыргәаладыршәо лара лзы ишнасыԥ дуу. Для меня, конечно, большая честь присутствовать сегодня на этом вечере, на вечере памяти очень близкого мне человека, моего отца Юрия Астамуровича Лакербая. Я очень благодарна организаторам этого мероприятия. Я его вспоминаю очень добрым, с голубыми глазами и человеком, который был очень разносторонний. Он увлекался практически всем. И конной ездой, и поэзией, конечно, безусловно. Он очень любил путешествовать. Мы постоянно с семьёй куда-то выбирались. Апоет, адраматург, апублицист Иури Лакерба иусумҭақәа рнылон Урыстәылатәи еиуеиԥшым алитературатә журналқәа. Ашәҟәҭыжьырҭа «Современник» аҿы икьыԥхьын иажәеинраалақәа реизга «Ловчая птица». Апоет икалам иҵыҵыз ажәеинраалақәа еиҭаган анемец, аукраин, абелорус, аурыс бызшәақәа рахь. Иури Лакерба иԥсҭазаара далҵит цәыббрамза 30, 2005 шықәсазы. Анышә дамадоуп Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. Саид Џьарсалиа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа кәашара аҳкәажә, Аԥсны жәлар рартистка, Адыгатәыла зҽаԥсазтәыз артистка, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Маиа Герзмааԥҳа 70 шықәса, 70 шықәса лхыҵит. Ари арыцхә инамадан ԥхынҷкәын 22 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Маиа Герзмааԥҳа лколлегацәа, лҟазара абзиабаҩцәа лымшира лыдырныҳәаларц ахәылԥаз ахь имҩахыҵит. Кәашаратә бызшәала аԥсуа жәлар раамысҭашәара, рыԥшӡара, рдоуҳатә беиара иҳаракӡаны иаазырԥшыз. Аԥсуа ҭыԥҳа лхаҿсахьа ссир асценаҿ иаазырԥшыз ҟазарыла. Маиа Герзмааԥҳа, ибыдысныҳәалоит иахьатәи бымш ссир. Сара исҭахуп, ашықәс рацәа аныбҵо, бҭаацәа хазына бара шәеигымкәа, шәыжәлар ԥхаҟарас пату зқәыбҵо брыгымкәа, иҵегь ашықәс ныбҵо Анцәа бҟаиҵа. 10 мшы иназынаԥшуа иҵуеит Очамчыра араион аҟны ҳазҭало ашықәс ҿыц аԥыларазы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуижьҭеи. Уажәы еибырҭоит, идырхиоит 10 метрак аура змоу аԥсаӡ. Ақалақь аҿы аныҳәатә гәалаҟазаара ахьынӡаҟоу еиликаауан Алиас Қәарсаиа. Мышқәак роуп инхаз ҳазҭоу ашықәс ааныжьны ҳҭалоит 2020-тәи ашықәс ҿыц. Ҳәарас иаҭахузеи, аныҳәа дасу ишрылшо еиԥш рҽазыҟарҵоит. Очамчыра араион аҟны аныҳәа аԥылара рҽаздырхиоит 10 мш рыҩныҵҟа. Ақалақь арԥшӡаразы араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 400 000 мааҭ. Ақалақь Уахьнала инаркны агәаҟынӡа амҩаду аҟны ихшьуп ԥшшәы рацәала ақалақь зырԥшӡо аруашагақәа. Ақалақьуаа рзы иҳамҭа дуны иҟалеит Урыстәылантәи ҿыц иааргаз аԥсаҵла. Уи аахәаразы атәыла ахада иазоунижьит 400 000 мааҭ. Ашықәс ҿыц аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ушьҭа 10 мш ҳаҵуеит, абри ақалақь уахьало аихамҩа инаркны, иара ахаҭа ахәыҷқәа иахьа ҳраион зегь зыргәырӷьо аиолка ҿыц ааҳгеит, Краснодарынтәи азаказ ҟаҳҵеит, уи ацхыраара ҳаиҭеит ахада ифонд аҟынтәи 400 000 аԥара азоушьҭын, иара ахаҭа хәҳан иааҳгеит, еиҭа убриаҟара егьырҭ арԥшӡагақәа рзыҳәангьы абас ҳаҿуп, зехьынџьара ақалақь аҩныҵҟа, ҳақалақь зынӡагьы идуӡӡам, иҟоу зегьы иԥшӡаны иаҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Иԥшӡахоит ҳәа абас сыԥхьаӡоит, ашықәс ҿыц ҳаԥылоит иԥшӡаӡа. Аԥсаҵ аибыҭареи архиареи анапы ианҵоуп араион ахадара ариаҵәаратә нхамҩа. Ари аус аҿы ахархәара аҭоуп атехника ҷыдагьы. Иазгәаҭатәуп ақалақьуаагьы аганахь ишаанымхаз. Абас ала, Очамчыра ақалақь ауааԥсыра азыхиоуп иааиуа ашықәс ҿыц агәалаҟазаара бзиа рыманы аԥылара. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Москва инхо ҳџьынџьуаа ахәыҷқәа рзы Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭеи аԥсуа диаспора анапхгареи аныҳәа еиҿыркааит. Уи шымҩаԥысыз Москватәи ҳкорреспондент Нонна Кәакәасқьырԥҳа ланҵамҭаҿ. Ашықәс ҿыцынӡа мышқәак роуп иаанхаз. Москва аныҳәа изыхиоуп, ишаԥу еиԥш, арҭ амшқәа рзы ахәыҷқәа рзы аԥсыӡқәа еиҿыркаауеит. Ари аныҳәа иалхәдам ҳџьынџьуаа ахәыҷқәагьы. Дара ирԥылоит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҿы. Ишырҳәо еиԥш, ахәыҷы дахьыҟоу даҽа ҳақ дзыҟалом. Ахәыҷқәа рҷырҷырбжьи рыччареи ахыцәеит ацҳаражәҳәарҭа ахыбра. Иааиуа ашықәс ҿыц ахәыҷқәеи аҭаацәеи ирыдиныҳәалеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Аӷба. Счастья, здоровья вам, всего самого доброго, чтобы больше радости было у вас в новом году, чтобы хорошо учились, агәабзиара, агәамчра, аманшәалара, абеиара шәзаанагааит, шәаабзиала. Ари аҩыза аныҳәа араҟа есышықәса имҩаԥысуеит, арахь ааԥхьара рыҭахоит аԥсуаа реиԥш Москва инхо егьырҭ аиашьаратә милаҭқәа рхәыҷқәагьы. Ҳәарада, ас еиԥш аиԥыларақәа ирыбзоураны ишьақәгылар алшоит анаҩс аиҩызара рыбжьазҵо аибадыррақәа. Ашықәс ҿыц ҳаԥылоит ҳарҭ, уи ҳаԥылом ҳаԥхашьар, ҳаԥсадгьылоуп ирхианы, ҳақәшәоит уи ҳнапқәа еибаркны. Исыздыруам иҷашьу, аҳәынҵәраԥшь агәы ҟаԥшьу, аӡын ааир шәымбари, асы аныҟоу иҽыҵоит уи. Еизаз ахәыҷқәа дрылахҿыхуан асҭыԥҳаи аҵаа бабадуи егьырҭ алакәтә фырхацәеи. Ахәаԥшцәа хәыҷқәа агәахәара ду рнаҭеит идырбаз анашанақәа, дара рхаҭагьы алшара рыҭан уи аҟаҵаразы. Иара убас еибадырит ҳазҭало ашықәс аԥшәымас ииуа аҳәынаԥи дареи. Ахәыҷқәагьы рҽазыҟарҵеит алакәтә фырхацәа рԥылара, иаздырхиеит ажәеинраалақәеи ашәақәеи. Ашықәс ҿыц иазку ашәа налыгӡеит Викториа Лацәышԥҳа. It goes like this: the first, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Ахәыҷқәа ирзеиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә гәахәара дула ирыдыркылеит, иааиуа ашықәс ҿыц иазкыз аиԥылара хыркәшан асалиут ала. Нона Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшразы, Москвантә. Кәыдрытәи амҩаду аҟны иҟоу аӡеихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгахо инамадан ԥхынҷкәынмза 23 ауха асааҭ 12 инаркны ԥхынҷкәынмза 24 асааҭ 21-нӡа Аҟәа ақалақь Турбаза, Батумская амҩа, Комсомольская амҩа, Кәыдрытәи амҩеи Ҷанба имҩеи иахьрыҵаркуа аӡыршәтә аанкылахоит ҳәа аанацҳауеит анаплакы Аӡыканал. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.